gidi karim asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken panunod ko tunggal naglabas ang daritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan ayat nga awan umarta ay ayaten ka hingga tungpalbiya adaak ditoy agay ayaten ka tuy puso para lang ken ka ayat nga awan patingana agnanayon nga ipatpateka sabay ta awan patingana agnanayon biyak ko nga ipatpateka hindi ngam kumatoy puso when biyak ko ay ayaten ka. Tunggal naglabas ang daritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan ayat nga awang umarta ay ayaten ka hingga tungpalbiya adaak dito